Хицауады хӕдзары ӕрдзырдтой республикӕйы 100 азы кадӕн бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Ӕмбырд амыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Бӕрӕгбон сбӕрӕг кӕндзысты 2024 азы. Ацӕудзӕн бӕрзонд паддзахадон ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддагмӕ хъӕуы бӕрнон цӕст ӕрдарын. Пъланмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцыд 15 мадзалы. Ацӕудзысты 2021-ӕй 2024 азмӕ. Республикӕйы культурӕйы министр Галазты Эдуард куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстыты фӕлгӕты ацы аз бындуронӕй рацараздзысты сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуан. Ис ын культурон нысаниуӕг. Цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Алагиры музейон комплекс дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, юбилей ахсджиаг ӕрмӕст республикӕйӕн нӕу, ис ын федералон нысаниуӕг, хъуамӕ ацӕуа аивӕй ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕнысан кодта регионы разамонӕг.